Alikuwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe, malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. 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 Amekuwa mama mateso. Isosi ariko ndarya ngabura nitwa biraho bye ntibivuzwe biba kumera neza gose bado nitakula. So anyway, ariko ndakwizeye, ndazi ko uri umwana mwiza, ndakwizeye namushikanje ni umwana mwiza werera ikiriyo se kureka barye nivugira mushikanje akazi arye nivugira. Ewa, aho ndekere umupira barye ndawikinira. Chéri, ntugire ikibazo, uzi none ko umwizeye 100%. Sinzakumaramaza kandi nabwishimiye nkaca ndabishanukura. Nibiki, nibiki chéri, nibiki ariko Bea, nibiki, nibiki? Ariko Divi, byari ugiye he ariko? Ugiye he? Je sindagutahura. None wewe urazinanye na Beatrice? We na mushikanje muhuriye he? Muhuriye kuki? Hari ibintu byinyegeje indani muri bibi. Ko je atana kimwe nawe. Mbonye wivumbura sinahura na kimwe nibikari. Jack, reka ndagushimire. Ku bikorwa vyiza wankoreye. Sinari nzi Jack ku gihe cose twamaranye wari inzoka. Komeza gutungura umutima wanje. Umutima wanje wararushe. Kuntwara kwa mushika wawe unyongeraje igisebe mu kintu. Niwe mushikanje mupiki beri wamuzi muzinanye, basi muzinanye. Jack, ndarushe. Uruhijwe ni iki? Uruhijwe ni iki ko atani indobo muhira wikorera wewe? Divi, je sinzi icyo umpoye, ariko kandi no kuva mu rugo si wo wari kuba umwanzuro. Wari kumbarira, tukabiyaga, tukicara, tukumva ibyo ari byo. Ndakwinginze, ibikorwa wankoreye birakwiye kandi birahagije, ariko guhera uno mwanya undeke mfate umwanzuro wanje, undeke ngende, nzogwa imbere. None ugiye he? Mana, nibishaka tuzobonana. Ugiye he? Eh, je siko ndagutahura ariko. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Ndagukunda, ubyumva. Nanje ndakunda. Kandi urakoze kunyisha impano. Wow. Ndakwinginze, ibikorwa wankoreye birakwiye kandi birahagije, ariko guhera uno mwanya undeke mfate umwanzuro wanje, undeke ngende, nzogwa imbere. None ugiye he? Mana, nibishaka tuzobonana. Ugiye he? Eh, je siko ndagutahura ariko. Boss, boss. Burya se niyumviriye kweri, niyumviye ibintu ukora, nzanira amazi, maze amazi ava mu kidumbugwe, kandi burya mu kidumbugwe ebaye arakaze cyangwa azimishitagenda ku kazi no kuri boss, none boss basozompemba iki? Bawishinga gusa ijipora zijya ngidi tujya mabuja wanje hajya cyangwa burya baranzingura sometime no kuri gusa ni hatari boss we. Nona yuko watanguye gusaza hakiri kare. Mbega njya boss ufite imyaka ingahe wewe? Ndo. Burya urakomeye neza mu mutwe. Raba kuva mvuka n'agafuni barankubita. Urakomeye neza mu mutwe wewe. Ndakomeye. Je naguhamagaye wewe. Oya, mwe munyera numvise mbwira andongera iwawe. Numvise mwe muri andongera iwawe, andongorera iwawe. Umviza ndakubwire ndo. Je nawe turakina. Turandukina hahandi. Jewe na wewe. Hahandi hajya. Hajya. Umviriza ndo. Mparure gatatu wamvuye hejuru. Mparure gatatu wamvuye hejuru. Reka Mva hejuru. Reka ndakufashe guharura. Mva hejuru. Kabiri. Mva hejuru. Oya boss, nawe. Sawa, gatatu, kane. Nagiye boss, aba boss w'iki gihe n'ukuri. Kirofa gusa. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso. Ni sawa? Ivoka nanga? 500, 200, 500. Oya reka. Iwe igura 500 iyi. Ivoka zirazimvye cane. Nubwo zazimvye kaza kuza muratwibira mumvirizo. Ije ndayitwara kuri Truwas. Wemesha ntwara zibiri size. Oya boss. Basi ndaguha kuri izi za turasa turasa. Oyo utwo twari kumengana akabuye wotera umuntu. Oya shitwara ituri izi za turasa turasa. Ho bazi ziraryoshe. Cane ngiye. None mponja kwishantiye none. Nibuze telefone yanjye sindayita. Ziraryoshe boss mugani. Sina habi gusa rero. Kwa amafaranga kese ntwaranye na mweneyo. Mwene yo mutwara he gashaka. Nenga yo umugore mwiza nkawe uriko uracuruza amavoka wewe wibaza ngo ni coroshe. None si urudandazwa. Unzanira amahera nkaguha ivoka. Kibazo abagore ba ruguru mwaje musatiriye amafaranga gusa. Ahubwo mbwira ndaguhe zingahe. Kandi nkawe woca uzitwara zose. Oya. Mwara kamega je ndakenyereka reka ntundabo. Ariko kamwe ubona ko cakina gusa. Sawa, murakoze. Nuko murakoze gushima. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. She. She. Nibiki bebe? Kweki wahindutse, uriko urahinduka muri ino minsi. Sinkigutelefona ngo nkigutore rimwe na rimwe. Ahandi naho irasona ntiwitabe, ivyo siko vyahora. Kandi n'ubu uko ndakubonye si nkuko nahora ndakubona. Ndabona kweri ko hari ibintu vyahindutse. Eski ufise ikibazo nyabaki? Iki kintu kiriko kirakubaho canke habaye iki? We wahindutse uko biri kose urafise ikibazo. Iki habaye iki? Chéri, nta kibazo na kimwe ufise. Nta kitagenze neza. Ahubwo ni akabazo gatoya ko mu muryango. Musaza wanje hari akabazo arimwo bituma nanje bintesha umutwe. Mu mwanya mutoya mbanze ndabimare vyo muhira, niyo nabitorera inyishu vyose bizohinduka. Kundo rusubire kuryoha uko rwahora. Wapi kabisa. Je, bavuga ati umutwe w'umwe ntiwigira inama. Nibaza ko ico kitari ikibazo c'uko wokwigunga nawe wenyene, ko nanje ndiko ndabigenderamo, sindiko ndaronka ivyo nategerezwa kuronka kuri wewe. Chéri, ndavyumva ariko nk'umwanya. Sindiko ndanezerwa uko nategerezwa kunezerwa kuri wewe. Nk'umwanya. Iminsi 2 mbanze ndabijemo, niyo nabona binaniye nzobikubwira ubimfashe. Abantu Sivyo. baturubura nk'uku nyene uko tuvugishije ukuri, uku niko wahora wewe, uku niko wahora. None umuntu wese afise akabazo ategerezwa guhinduka. Mugabo mu mwanya si birebire cane. Sivyo bébé? Yego. Okay, reka turindire. Ariko umengo uracashavuye. Wambabariye. Sawa sawa, reka turindire. Merci. Jack, nanje vyabaye ndabizi, ariko simpaka ngo kumuta umutwe wiyumvira. Nibaza yuko utoguma ubishirako umutima cane. Vyabaye vyarabaye. None Divine yaraguhevye, bica bisigura ko uca wiyahura? Vyikuremwo, birashika, ibisanzwe guhemukirwa, kuko ntuzi icamujanye. None we hari uruhare ubifisemo? Nico gituma wokwiyorohereza ukagerageza kuza uravyikuramwo. Bibaho, siwe wa mbere bibaho mu buzima. Reke kuguma wishiramwo ibintu birebire cane. Rega nuko ndawonze, ntubona ko waheze? Beatrice, uri mushikanje, ndakubaha, kandi urazi neza yuko kuva nkiri muto narakubaha. Habaye iki? Ariko ndashaka kumenya, hari n'ibyo ushaka kumpisha. Wewe na Divine muhuriye kuki? Cigiki? Wamukoreye iki cyotuma Je akubona agahinduka, akacatako agatekera ibyiwe akagenda? Jewe Beatrice, jewe sinta naho ndamuzi, sinzi ivyiwe. Jewe nimba ari stress ziwe aba afise, ntavyo nome. Reka kumbwira stress. Amwe ivyanyu rero ubumugire mu bimvange mwo namwe nanje. Umuntu wese afise ubwenge bukora neza, ujya munsi Divine akubona agahita agenda, hari ikintu yari kwiyumvirako. Umva, sinzo Kwa hiyo rero je sindi umusazi kuba ndiko ndakubaza ibintu. Sinzogaruke ngaha rero kubera Divine. Ugaruka utogaruka biragushya, ariko ndabona neza ko hari ikintu uri kumpisha wewe. Ahubwo uvuga ati ubuvukanyi bwanje nawe buhagarare kubera Divine, ndabimenya. Kuri ibi uravye nabi n'ubuvukanyi buzohera. Kubera Divine, mbarira, sinzogaruke. Kugaruka no kutagaruka biragushya, ariko ndumva neza yuko hari ukuri uri kurampisha. Je nta kuri kwiwe nzi. Ivyo wahishijwe n'umugore wawe ushaka ko aba ari je ndabigusigurira? Ntibyumvikana, ntibyumvikana na gatoya. Uzoba uravyumva rero. Nimba waranse kubimusiguza ngo akubwire ico dupfa, gushika yatekera akagenda. We nimba ufite ubwenge nari kumusiguza gute kandi yahise agenda? Je nari nje kukubarira wihangane, sinari nje ngo dushwane nawe. Canke kuba ugarutse hari icyo uzi, umbwira nihangane gute? Uzi iki kuri ivyo? Sinzogaruke rero, uranyirukana, sinzogaruke kukuraba. Ndagufise kamakenga. Uranyumije da. Uko uravuga iko ndakumije, umviriza, haguruka ugende, ibisigaye uzogaruka ngaha uje kumbwira yuko Divine wamubonye. Uriko uranyumva neza? Ibisigaye byose nta na kimwe kikuraba. Ungize umuragizi wa Divine. Urwo rukundo rwogo rugiye kugusaza. Mbe mana, ko mbona musaza wanje yabaye umusazi kubw'urukundo, azomenya ko arije nasambuye urugo rwa Divine bizoherera. Aliambiwa na mama akagaili moyo na kukupenda wewe. Malezi yote ya baba akayaona bure, akakufuata wewe. Upendo wa kweli umekufa, ahadi zawadi zimekufa. Alikupenda leo unamtesa, sasa najuta. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Mama mateso, amekuwa mama mateso. Amekuwa mama mateso. Oh, mama mateso.